si Agus bangsanya. Aku bagi dong. Ah. Nih Tante Dewi, Tante Eli. Siapa aja boleh, yang penting ada yang nyawir. Alhamdulillah, syukurillah. Iya, orang tadi berangkat yang ngutang. Tuh, ponakan tuh, kasihan. Ponakan tuh, rokok isep. Ini keluarga semua loh. Alhamdulillah. Jangan mengganggu aku bewok. Ini rumah tangga gua sial. Aturannya gua dulu lu. Sakit bawahku. Semangat. Bu PPO sial. Bisa rokok PPO. Oh iya. Terima kasih Bos Sikap, Bos Manta, terima kasih. Dasar gua banyak nyawer, gua disawer lagi. Alhamdulillah balasannya ada. Makanya jangan pelit. Gocap 70. Wah 300 torek. Dari mati 300 lu. No, pertama dari abangku yang tercinta Jody Mata dekat di hati. Iya. Apa namanya ya? Bos Manta. Ah, Manta. Panta. Bos Manta. Oh, Bos Manta. Ya. I love you, aku cinta padamu. Jauh di mata dekat di hati si kadut. Malam ini bersama Lenong 7 saudara. Dikasih duit I love you. Ya. Cepet lagi tambah I love you gua. Capek amat ya main ya. Aduh. Hei, lu mah nggak boleh megang duit, lu ampek tolel. Ya lu jangan ngajarin gua. Tuh, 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 di depan, tuh, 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 tuh. Tuh, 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 di depan, tuh, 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 tuh. Minggir, rokok mau sampai. Terima kasih LP bos bahan bakarnya. Ya. Rokok Umer. Tukang keromong kok boleh ngerokok ampek. Bewok. Bewok. Hah? Kamu pindah kemari. Hah? Rumah tangga aku di situ. Gua sewot aja gua kenapa kali gua dari kemarin. Oke malam lu di Kampung Malang begini Kampung Tempe apa? Datang rumah tangga gua minta bensin. Katanya, wajar. Katanya mah gua punya pom bensin kali ya mah. Pan lu punya ini pom bensin mini. Ini Mama Eli mana Mama Eli? Mama Eli yang orang Kampung Melayu. Yang orang Kampung Melayu, Bos Eli, iya. Bos Dewi. Masih ada nyiapin ntar dia mantar. Nah. Ntar gak ada belum pemanasan loh. Bewok. Nah. Bewok. Tuh Bang Arab. Bang Arab. Wah itu mah ilmu kodok tolol. Ya, yeah, ilmu. Woi. Wah itu mah ilmu yang begini tolol. Yang ngek. Gitu. Terima kasih Bang Arab bahan bakarnya. Nah, aduh capek amat gue ya. Gua mau ngasih ke tukang gampang, ke tukang keromong bagi-bagi nih ya. Ya kasih wok jangan pelit. Iya, emang lu bisa sendiri. Tuang panggung perhatiin capek ngangkutin dia. Bewok. Ah, capek deh aku. Ya Allah. Kalau kata Bos Manteng ngadu, dia ngeluarin begini lagi loh kalau kata mau dia. Mau jadi artis gila capek amat ya. Apalagi benernya jadi gila ya capek perasaan. Bewok. Aduh bos mantap. Tunjukin lagi aja habis ukuran duit sama gua. Emang biduan lu bisa ngeret, gua juga bisa ngeret coy. Bos, jangan sendakep dong. Aku sedih melihat wajahmu. Iya, jauh di mata dekat di hatiku. Bos mantap ada kecepean. Iya. Ini pakai ini, Bok. Dulu ini gua pedes ini bibir gua. Gua PO sial. Iya, perlu ngeliatin gua. Gua juga tadi Aduh, serem amat kacamata. Aduh. Wok, kemarian. Kata kita film cipes. Biarin, orang kacamata yang ngeliat matanya mau merem. Iya. Wok. Ah. Sini. Aduh, mumpung ada bos mata. Ya. Bang Marta apa ya? Bos. Bang Manta. Ya, kita disaksiin nih. Iya. Jelek bagusnya. Ya. Malam ini si Kadut hadir bersama Lenong 7 Saudara. Nah, cuaca juga. Jarang nemu lu. Ah. Alhamdulillah malam ini ya. Alhamdulillah. Bisa bergabung. Kabur. Bersatu teguh bercerai kawin lagi. Kawin lagi. Jangan pusing-pusing. Lu mau boleh cedon kawin. Yang penting ada gantinya, nggak bakal Nomor menangis. 1, nomor 2, nomor 3 lu kawin. Begini Bewok. Ah. Lu kan tahu kerjaan kita. Ya. Sehari-harinya. Betul. Rampok, bunuh, begal, perkosa. Nah. Kebiasaan kerjaan kita. Lah iya. Lu kan tahu kerjaan kita bukan berdua. Bertiga. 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 Sekarang banyak proyek-proyek nih. Oh, banyak proyek. Banyak paku bumi. Duit nggak ada, paku bumi ketoyok-koyak, koyak-koyak, cabut. Oh iya, sekarang banyak proyek ya. Lu di sebelah. Dosanya kita angkat panggul, bawa ke Madura. Panggul, iya. Jangan tanggung-tanggung jadi rampok. Iya. Ini begini. Manut. Sebelum kita berangkat keluar cari uang, Hah? Apa salahnya kita samper dulu saudara kita? Biarpun muda orangnya, Hah? Jelek orangnya, Iya. Dia kan ketua kita. Hah? Iya, harus kita hormati. Betul. Harus disiplin. Nah. Sopan santun. Nah. Jangan sembrono. Nah. Jangan semau bebangusan lu. Itu iya. Manusia mah tahu aturan. Tahu aturan. Disiplin. Disiplin. Lu jelek wong bagus yang penting rapi. Nah, itu lu. Kerapian yang kita cari. Cocok. Perdamaian, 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 perdamaian. Gua kalau ngeliat perdamaian mata gua tes, cukup tes, tes. Aku adanya kayak gitu. Aku nggak mau disamakan sama yang lain. Ah. Aku jadilah diri aku sendiri. Ah. Lebih baik lu jangan lama lagi di rumah tangga gua. Maksud lu? Samper saudara kita yang paling tua yang bernama si Gajah Barong. Bang Gajah Barong. Berangkat sekarang. Waktu. Ayo, cepat. Kaget Gajah Barong melihat hutan sangat lebat. Ya, Gajah Barong jago yang nomor terakhir yang paling tua punya umur 42. Gajah Barong jago di Lenong 7 Saudara. Pulang manjak besok digamparin mertua suai. Seumur-umur Wira gua jadi jago digampar mertua. Wir, ya. Sehat. Waduh, baru ngeliat lagi saudara gua. Gajah Barong kawan unggah pelosok pada ngegeriak. Ngerti Wir, lu bahasa ngegeriak di mari. Ngegeriak. Iya, orang cengklong mah kata babenan katanya ngegeriak banyak. Oh, begitu. Iya. Baik ini hari mengingat si Gajah Barong punya anak buah 22. Yang 20 mati ketabrak mobil tanah merah. Gue bilang jangan nyebrang-nyebrang. Sial. Susah dibilangin, Wir. Ya. Iya. Ngegeriak itu apaan itu? Bahasa ngegeriak. Ah, orang kelor ngerti bahasa ngegeriak. Kita baru nggak denger. Kalau nggak geriak mah orang sini mah kata banyak. Oh, begitu. Iya, Bapak Iya. Enan yang ngajarin gua. Iya dah. Baik, ini hari menurut si Gajah Barong belum tinggal di rumah tangga Aukir pendapat selagu-lagunya. Gajah bertali sutra, sayang disayang akar tulang baunya sari. Gajah bertali sutra, sayang disayang akar tulang baunya sari. Dilihat gampang, dipegang susah sayang. Dilihat gampang, dipegang susah. Ibarat bulan di atas langit. Jalilah jali jago ini lagunya sayang. Jali jali jago ini lagunya. Matanya jeli banyak maunya. Sedikit pun menurut si Gajah Barong kagak ada yang kurang. Baik, ini hari sebelum si Gajah Barong tinggal di rumah tangga, tunggu siapa sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Gua dari kemarin kesel sama dia, kenapa kali gua? Iya, bawa motor kayak telir. Nggak taunya motornya Honda. Depannya nggak ada platnya, pegel gua ngeliat temen. Ayo begitu nggak platnya? Mana bensinnya Ya polisi kosong. juga gelap ngeliatnya. Bewok. Ah, Ini ngomong-ngomong punya omong. Kenapa, Dut? Banyak kagak lebih. Ah. Kalau nggak salah ini tempat tinggalnya si Gajah Barong. Oh ini? Nih, kan sama. Ini sama rumah. Kok ada pohon-pohon karet pun api-api? Rumah kita dipunyain ini. Nggak apa-apa. Rumah boleh sama, yang penting tergantung tuan rumahnya. Rumah tergantung orangnya loh, Wok. Ah. Ada yang ngeselin, Iya. ada yang nyenengin, beda-beda tuh tempat. Oh iya. Udah yang penting lu panggil keluar untel. Nang. Ayo. Udah. Oi. Siapa lo? Siapa lo? Siapa lo? Wah, Bewok. Siapa? Si Torek. Bewok. Bewok. Hah? Oh, lu si Bewok. Ya. Kata gua lu Bang Aryan lo, sial. Jarah. Masih malam-malam Bang Aryan. Panggil Wok, panggil, panggil. Awas. Gua mau keluar, gua mau buka pintu dulu. Krekek. Kalau dicabutin golok lu sundul. Kali ya bonglak pala lu. Boko mitra usada musti. Ih, apa nih itu? Buset. Bewok. Ngomong jago. Bela sama kawan, berantemnya segitu doang. Wah, gua takut sama golok. Hah? Gua takut sama golok. Lu sama golok takut, sama duit gemes lu. Duit. Apalagi sama cepean. Hah? Iya, kita sewot dari kemarin. Tuh, mau nomor smartan. Marah. Nih, jarang-jarang dia nyaksin kita lo. Oh, tenang. Tahu? Hah? Berantem lagi. Apa? Berantem bentaran amat. Ya, kalau dia golok gimana? Atau yang lamaan sedikit, Bok. Nih, gua kan udah kalah. Terus? Jadi lu, giliran lu nih. Yang kalah siapa? Lu cuma jatuh, Bewok. Cuma golok lu diambil itu belum kalah. Kecuali lu dibanting, itu baru kalah. Pelanggaran, tolol. Itu pelanggaran lu. Kalau yang namanya Kalau berantem. kepala bola nyambut golok pelanggaran. Oh begitu. Iya. Oh, lu bela diri mulu sih jadi orang. Ya. Oi! Siapa kau. Kue. Wujudkan aslimu. Ini udah diwujudin, udah wujudkan, udah. Kenapa kau ganggu aku? Wah, stres no. Ini orang stres kayak ini. Kamu di pohon kayu gede. Saya jago suaranya serem. Stres no orang. Iya. Ini suara jago bukan nih? Bukan burung pecuk. Hah? Pimpinan nggak kayak begini. Kecil kayak cewek suaranya. Coba panggil. Jangan ganggu aku. Hai! Aku nggak mengganggu dirimu. Aku tujuannya kemari mau nenamu, mau nemuin orang yang aku tuju begitu jelek. Siapa yang kau tuju? Yang ada di sini si Gajah Barong yang mingring melulu orangnya. Pegel gua sama dia rem jada. Suruh ngambil lampu kagak diambil, sial. Keluar lo! Sini lo. Emang orangnya rada slow. Dia biasa makan karbit begini. Nih, lo lihat nih. Dia keluar nih. Si Barong. Barong ngebrong say. Barong. Say, Barong say. Iya, Gajah Barong gua taman seberong saya dah udah. Iya. Mana dia orangnya? Cing, takut dia sama kita berarti, Wok. Takut. Takut dia. Oi! Awas! Irwan kamu keluar. Wah, tangga torek. Lu kalau petanus lu. Ngomong repot keluar plek ya, engkreknya doang. Jago sih kayak begitu. Saking ketua, kita tetap kita hormatin. Hormatin. Bang, Rong, Gajah Barong, keluarlah dirimu. Aku udah di depan rumah tanggamu. Wujudlah kau, wujudlah wujud. Aku akan datang, akan kuwujudkan asliku. Ngomong capek-capek ngajakin selamat, sial. Apa rumah sakit? Woi, apa rumah sakit Mitra Usada? Ini begini amat. Apa rumah sakit Insana Insani? Gua mau ngomong sampai kenceng. Apa rumah sakit Bun-Bunan lo? Lu sih ngurusin rumah sakit. Gua bikin 18 jahitan kalau nggak berantem. Lu bewok. Gua mau. Gua capek. Jangan ngurusin. Gua udah kalah. Kenapa lo main cabe-cabean tolong? Bukan pakai itu. Ini suaranya mas serem. Pas keluar dia ngampling ngeliat gua. Selaman. Barong. Keluar dong. Siap. Keluar. Ih, gua baru ini punya ketua kayak begini. Sinian lo. Ya biarin. Gua lagi ajar jadi pala nih anak nih. Bang. Iya. Dia keblok. Gua serem-sereman dia. Bang Barong, Iya. ini ngomong-ngomong. Tunda dulu. Biarin gue liatin. Stres. Ini mana stres kayaknya angot obat. Ini ada yang angot kali penyakitnya nih, enak nih. Biarin. Bertiga gak uplak, gue jago muda. Ya, biarin. Siapa sih yang ngedorong aku? Apa salah dan dosa aku? Bewok, kudu sabarlah dirimu. Atuh iya berantem sial. Atuh tak dulu, ngomong apa dulu? Lu mah kayak orang nyebut petasan. Biar kedengeran no, Bos Marta no, ya. Iya, biar sepatah dua patah kedengeran cerita. Oi! Bang, Siapa lu? ini ngomong-ngomong. Iya. Selama di hutan betah. Gua capek kalau kurang sama dia. Ini ngomong-ngomong sama selama ini di betah di sini di dalam aja. Masalah betah antar dirinya, urusan aku apa sih? Urusan kamu? Di hutan bini kagak ada, duit kagak gablek, kompor kagak ada. Kalau mau makan makan di mana? Kan banyak warteg. Untung saya datang kemari, bawa si bewok, Terus abang makan. makan apa? Si bewok abang makan. Nggak muat sama mulut gua. Ini bang, ini bang. Iya. Gitu tuh, cece, ence, iya cece. Aduh, empok gua. Ini. Ence gua mana ence gua? Yang Ence Dewi. nomor 4 nih. Tete Dewi, iya. Sama siapa tadi tuh? Biarin rezeki lah, nggak apa-apa kapan lagi. Kemana kita pergi malam minggu? Malam minggu bahagia. Bos Dewi ada. Ada. Jalanmu sendiri, usah kau menanti. Biarlah ku tanggung semua derita, derita jiwa Aduh. yang selalu tersiksa. Kornel. Tuh. Lu yang ngambil lu pinggang gua sakit sial. Aduh, dua malam gua main lenong gua ini sial. Terima kasih tuh sama Bos Dewi. Tuh, kita kan udah Bang kasih Sita, Pak Eli, LC kumpul semua nih. Alhamdulillah tuh, sebelum berantem kan dikasih duit dulu. Atuh. Iya jarang, biasa kita capek dulu. Bapak pengejek, tolong minta air. Nggak bisa ya. begitu. Bewok! Mundur sedikit. Urusan gua, lu jangan ikut campur urusan duit. Duit urusan gua. Kamu ntar aku bagi aja. Bang. Hai. Ya. Kenapa lu datang ke rumah tangga gua sampai lu bikin berisik di rumah gua? Bukannya berisik. Kenapa? Cari saweran, Bang. Karena kan samping kita kan saweran, Bang. Iya. Hidup kita kalau nggak ada saweran itu nggak ada sampingan. Bagus. Ya kan cuma segitu doang, tapi Iya. sampingan yang kita cari. Nah, terus? Ini ngomong-ngomong ya. Iya. Ini badan abang kayak bikin kurus saya ini. Ah, itu kecil kok. Sama sama saya. Bos. Sayang disayang, tidaklah sama kuda yang merah. Satu dua si kuda lari. Sayang disayang, tidaklah sama kuda yang merah. Satu dua gampang dicari sayang. Tidaklah sama dia seorang. Mobil lampian taksi tambangan sayang. Boleh dilihat, boleh. Lu porno amat mainnya. Apa kayak Elvi Sukesi begini? Ya. Untung batu giok gua nggak keinjek. Capek amat berantem. Lu udah kalah. Belum. Ceritanya kalah. Kalah. Sebenarnya belum kalah gua. Gua mau berantem bisa 2 jam baru berhenti. Berhubung dia, iya dia yang berantem, gua yang capek. Udah begini. Ah. Berantem kita udah cukup laporan. Nah. Panggil. Lu yang manggil tangan gua ngas-nges-ngos. Buset, 3 malam gua main. Set, 3. Bang. Oi. Siapa lo? Ayah. Buk. Awas gua mau keluar. Anak buah bang. Bang. Siapa kamu? Matamu yang lentik, yang suka ngelirik janda, mundur maju ngeliat janda Mesia. Ayo bang. Siapa? Si Kadut. Kadut. Nah si Kadut. Kadut. Iya. Nyampe lo. Iya alhamdulillah. Ini sehat. Alhamdulillah. Itu rambut mungkin panjangannya bang. Panjangin lagi bang. Kalau bisa masih 10 meter. Ngadu ribet kalau panjang mah. Kadut, bewok. Itu rambut bang, itu rambut panjang amat. Rambutku, rambut dia, rambutku, rambut dia, sama panjangnya. Gila tuang udang, tuang udang ngikutin mulu sial. Kadut, bewok. Rambut dia, rambut aku sama panjangnya. Kadut, bewok, kemari. Memang lu datang gua lagi arep-arep. Abang arep-arep saya berdua. Aduh. Yang ganteng imut gelita. Aduh. Jauh di mata dekat di hati. Waduh. Bersama Kadut Group. Si Bewok. Ah, kenapa? Kamu adu-adu kenapa sayang? Kakimu. Oh iya, oh, sorry. Si torek tolol. Maklum, kalau lagi seneng lupa diri. Sial. Merosot punya ketok pala apa? Kaki lu berat. Gua copot murah rambut gua sih ya. Dut. Ya bang. Bewok. Ini begini bang. Iya kenapa? Datangnya saya ke rumah tangga abang Raja Kebarong. Iya. Jauh-jauh dari kampung Ketapang Kebon Loceng, nyamper ke tempat si Bewok, kampung Kamal. Kamal kan? Kamal. Kamal Desa Gaga. Iya saya bawa ke panggung. Nih malam ini. Terus? Mau tukar pikiran sama abang. Kadut. Bewok. Iya bang. Lu datang ke rumah tangga gua pasti runding masalah apa sih? Betul. Biasa. Jelasin dong. Masalah apa mas? Biasa. Jelaskan dong, mentangkan ke dong. UUD. U urusan D. Gak ada uang, tanpa uang hidup kita hampa. Duit lagi ujungnya. Jago sakti mandraguna kalau nggak punya duit pusing pala. Iya. Dut. Ya. Ayo bang ngomong bang. Lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Lu utarakan, lu lontarkan dengan lidah lu nggak bertulang masalah duit. Betul. Dut. Makanya lu tengkok gua, bahkan lu tengok gua di hutan. Di hutan yang sangat lebat. Betul. Karena gua merasa bangga punya anak buah lu antara si Bewok. Dut. Ya. Masalah duit itu gampang buat gua. Iya. Terus. Masalah kita punya pekerjaan di mana perapatan simpang tiga, di mana kota-kota, di mana wilayah-wilayah itu kita kekuasaan. Betul. Kalau di tempat abang begini udah pasti nggak ada duit. Nggak ada. Karena yang ada monyet, gorila, kingkong, kepiting, dulu racungan. Monyetnya jangan ke gua, no ke sono. No monyet. Dut. Iya bang. Sekarang begini. Iya. Sini. Kadut, Bewok, anak buah daripada si Gajah Barong. Sekarang lu jangan pengen dihormati di rumah tangga gua. Kita berangkat ke perapatan simpang tiga. Oh. Di situ orang kaya banyak. Di mana-mana ada orang kaya, duitnya ambil. Tuh. Apabila ada keamanan yang ngelawan, iya, kita bunuh mati. Bagaimana no Paku Bumi kalau yang lagi nancep kita cabut? Kalau Paku Bumi yang nancep di depan, lu yang nyabut, gua nggak mau. Si Bewok lah yang nyabut. Nah sekarang begini, singkat bicara gua sama lu. Iya. Tinggalin di rumah tangga gua. Betul. Ayo kita cari duit sebanyak mungkin. Wok, ini begini Wok, datangnya kita ke tempat Bang Barong disingkat habis. Kita langsung keluar cari uang. Perapatan mana yang kita harus kerjain? Tergantung Bang Raja Barong. Ada orang kaya, duitnya ambil. Kita ambil. Ayo, berangkat. Berangkat sekarang nih, Bang. Sekarang. Ayo, Bang. Baik Gajah Barong sama kawan-kawan cari duit sebanyak mungkin. Aduh, Bang Mira, Ya. kita tinggal di rumah ancing kita nih. Udah hidupnya susah, ngutang melulu, pegel saya. Kingnya yang siapa? Tuh yang namanya si Sarti. Oh, Iya. Pegel, utangnya banyak. aduh. Punya ponakan, yang satu lelaki, yang satu perempuan. Yang perempuan males banget. Apalagi yang lelaki. Bang Wira, Ya. nih mumpung dia belum keluar nih ya. Oh, iya ya. Kita nyanyi dulu yuk. Yaudah yuk. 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 Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin. Malam dingin, bertambah dingin, kepala pusing, pikiran pusing. Jangan bilang janji Surya, kalau nggak sempat datang kemari. Janji datang, kenapa nggak datang? Kepala pusing, pikiran pusing. Adek, terima kasih Sari. Boleh. Masih. Dulu berjanji mau datang ke penghulu di bulan rawe, terima mas kawinnya. Tapi sekarang si abang gilirnya jarang, pakai alasan lantaran tanggung bulan. Tidur, tidur miring, seperti Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin. Malam dingin bamusu bertambah dingin. Mate ngantuk mikirin pusing. Jangan bilang janji kalau gak sempat datang kemari. Janji datang, kenapa gak datang? Pale pusing, pikiran rungsing. Dulu berjanji mau datang ke penghulu di bulan rawe, terima mas kawinnya. Tapi sekarang si abang gilirnya jarang, pakai alasan lantaran tanggung bulan. Tidur, tidur biring seperti abang ada di samping. Malam dingin bertambah dingin, pale pusing, pikiran rungsing. Aduh, malah hampir keluar. Astagfirullahaladzim. Apa? Punya ponakan nyanyi-nyanyi nggak tahu gue lagi pegel, lagi kesel. Emang kenapa, Mpok? Gue lagi banyak utang, Maria. Di, itu mah utang Mpok yang buat sendiri sih, puyeng juga. Gue ngamen suara gue sampai serak begini. Mau nyalain siapa, Mpok punya utang? Lu mah nggak gablok pikiran, lu mah taunya makan, makan, makan. Iya, atuh emang ngapain mikirin Mpok saya? Atau orang mana namanya diem di rumah gua, lu mencari kemana kek? Lah ini saya mencari nih dapet. Ih, lewer. Kalau gua masih muda, gua ngejablay. Dimbung amat ngejablay. Encing aja yang ngejablay masih laku sih. Lu mah nggak tahu-taunya pikiran gua lagi rumet, lagi kesel, lagi bingung. Makan Gua banyak pikiran, gua pegel. Sini, sini. Kenapa? Gua sih pegel amat, kepulangan ponakan nggak ada yang kabar sama sekali. Tahu sendiri kan gua lagi kesel, gua mikirin laki gua nggak pulang-pulang merantau. Emang kemana laki encing? Aw, encing lu kemana perginya gua nggak tahu, pamit kagak, nggak pulang-pulang udah 5 bulan. Si punya bini lagi kali. Lu menyumpai. Ih, atuh kagak pulang-pulang si punya laki. Ih, Gua takutnya ke sono dia pergi ke Israel. abo nggak bisa pulang kali. Lagi perang. Gua takut diembom. Bom biarin amat bom nggak boleh. Nih, sekarang begini. Gua mikirin susah selama-lamanya dari muda sampai tua sama encing lu. Lu tahu sendiri gue punya anak 2. Yang satu namanya si Dedi, yang 2 namanya si Rika. Punya saudara namanya si Ari. Nggak sama sekali ingat sama gua. Maklumlah dia jadi pemborong, jadi orang proyek. Ria. Wah, hidup gua kenapa begini dari muda sampai tua. Anak encing kemana emang yang 2? Anak gua lagi pada makan areng kali no masak kagak. Atuh suruh keluar. Bingung saya Mbak Eli, Mbak Ersi. Ya Allah, hidup saya begini amat Bos Maman. Hidup dari muda sampai tua selama-lamanya begini terus-terusan. Apa jual suara saya ngamen setiap hari bawa-bawa salon. Pengen mencari sesuap nasi, ngempanin anak saya 2, Bos Ani. Hidup saya begini amat ya. Rumah udah doyong pengen diharapin ngebedah rumah gua. Bilang sama RT. Mana gua udah diajuin, mana nggak diituin lagi, ditolak lagi, tolak lagi. Pelurah. Pelurahnya lagi pergi. Parewek. Hah? Parewek. Pak RW-nya lagi kawin lagi. Ya udah nasib. Encing itu mah rumah kagak dibedah. Gua panggil anak gua dulu nih. Panggil. Kak. Yang bontot anak gua. Ya elah. Ma, ada apa sih, Ma? Marah-marah aja, Ma. Cakep-cakep doain ngompol, Po. Doain ngompol dia mah. Eh, anak gua ngompol lu tadi. Iya, doain beli Pampers. ngompol, cing anaknya. Anak mah cakep ini. Ilah Allah, eh, lu pergi ke sono aja. Pergi ke Arab kerja ya. Sono mah barangnya gede-gede. Barang apa, Ma? Nong emang nggak tahu. Itu nih kalau andai kata orang turun dari kapal, dari bendara, ntar kalau ada yang lewat mau koper barang lu keluarin, Apa itu? Barang lu keluar, Barang yang mana? Lu nya barangnya. Nggak punya barang. Kak, Iya, Ma. Tahu sendiri gua ngempanin anak dua, apa jual suara-suara gua, apa abis begini gua melengking-melengking. Ngempanin abang lu. Tahu sendiri gua punya adek yang paling kaya si Ari namanya, nggak inget sama emak. Iya, Ma. Terus gimana, Ma? Ini begini, Rika. Boro-boro katanya gua mau sekolahin lu, Rika, masa Allah gua hidup begini amat belangsak no. Ma, jangan sedih, Ma. Nasib malang. Nasib malang jadi begini. Saja hidup dasar. Ma, jangan gitu, Ma. Nong jadi sedih, Ma. Tidak disangka punya diri. Nasib malang jadi begini. Rika, bapak mencari kenapa nggak pulang-pulang udah 7 tahun. Dia tidak ingat sama anak sama bini yang di kampung, Rika. Iya, Ma. Sabar ya. Layang-layang terbang melayang. Bos Mama. Ma, jangan sedih, Ma, ya. Saya mempunyakan adek bernama si Ari tapi nggak ingat sama Mbok yang di kampung. Udah, Ma, jangan sedih, biarin aja dulu, Ma. Maria, Incing lu selalu hidup begini belangsak selama-lamanya. Gua ngempanin anak gua ataupun boleh kuli-kuli nyuci ngempanin anakku supaya gede. Rika. Iya, Ma. Kamu harus sayang kepada Mbak tiga sebelah no. Iya, Ma. Tahu sendiri punya cing lu cari namanya gak ingat sama emak yang orang susah. Rika, kalau bapak lu ada di rumah emak gak belangsak begini no. Tahu sendiri bapak lu mencari merantau di kampung orang gak ingat sama emak. Ma, jangan sedih ya, Ma, ya. No. Mengempanin lu boleh jungjang jungjung jual kue buat supaya lu gede supaya lu besar. Nasib yang malang. Lu kode betah di rumah anjing ya. Bunga mawar. Bunga mawar dari kayanya. Bunga rampe jatuh di tanah. Kau punya selera si Eli sama si Ersi mana? Gue buat beli beras Ersi. Epi, gue buat beli beras minjem duit. Ya Allah. Hidup gue begini amat ya Bos Maman. Dari muda sampai tua begini belangsak terus-terusan. Ayo, Mak, bangun. Ya Allah, suara gua udah habis sama Tepi. Bos Maman, ada kali gocengan lecek buat beli beras. Lu mah mending dapat duit, gua mah kagak. Nah tuh Mak, coba Mak. Bukannya beras gua mengempanin anak gua ya sih. Punya saudara bernama si Ari, nggak inget sama gua. Jangan mentang-mentang udah kaya nggak inget sama emponya. Bos Maman, kalau orang miskin mah nggak diaku sama saudara. Saya sebenarnya mama dia pinjam duit banyak, udah berapa kali juta kali. Nggak punya setoran yayasan, saya minjem ke si Ari. Epi, apa kalau nggak kasihan sama gua, Epi? Orang miskin kali aku sama saudara yang kaya. Ya Allah, hidup gua begini apa? Kenapa si Ari gak ingat sama Boya? Orang miskin selalu gak diaku sama saudara yang kaya. Badan hidup rasanya mati. Bos Maman, kali Bos Maman tahu keberadaan laki saya. Terima kasih Bang. Happy gua hidup ngapa begini happy. Terbang melayang. Hidup jadi orang susah gak diaku sama saudara happy. Bapak kabur. Adek gua yang namanya si Ari, dia udah jadi tua, Jatuh di kongsi. sudah jadi bos. Kalau jatuh di kongsi, jiwa manis digambar wayang. Si Ari dari kecil saya yang gendong-gendong. Setelah dia udah jaya, gak ikut sama emponya di kampung. Siapa bilang sayang? Gua terlalu hidup begini sama bapak lu dan gak diingetin. Gua ngapain anak, boleh kuli-kuli apapun gua rela ikan kepada anak gua. Siapa bilang tidak disayang? Jiwa Gua ngamen dua sama seperak, dua perak, gua beli buat ngempanin lu bertiga. Terima kasih Po Epi sudah memberikan uang kepada saya. Satu dua sayang. Kenapa bapak lu beragam kemana-mana? Dua memang si kuda lari. Hidup gua selalu digodain sama saudara yang muda. Jangan mentang-mentang dia sekarang jadi pembodoh. Madu udah dikasih uang sama tetangga, alhamdulillah udah dikasih lepet sama suaminya Posani. Iya, Ma, alhamdulillah ya, Ma ya. Kita dari orang alhamdulillah kita bersyukur. Iya, Ma. Orang lain iba sama emak, tapi saudara emak yang muda tidak iba sama sekali sama empoknya di Iya, Ma. kampung. Rika, Iya, Ma. benahin dong buat ntar abang lu Iya. pulang jaga embe. Iya. Maria, walaupun lu boleh ngamen juga ngempanin gua mumpung gua masih hidup. Tahu sendiri encing lu merantau kemana-mana tahun dari mbaknya di mana gua nggak tahu. Udah dong. Ayo, Ma. Rika, Iya, Ma. abang lu ke kebun kenapa belum pulang? Matahari makin lama makin sore, gua takut ada apa-apa di jalanan. Iya ini, Ma. Mana ini Abang Dedi ya, Ma ya? Maria, tadi lu bukannya ngerebus ubi. Taruh di sono kasih soto. Ma, tuh Bang Dedi tuh. Ya, Abang lu dari kebun mungkin udah pulang kali ya, Iya. Nong, ya. Tuh siapa Hai. coba, Ma? Salah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Emang girangin amat saya lihatnya. Gua habis nangis, Dedi. Kali habis olahraga sama keringetan begitu. Gua ingat sama bapak lu merantau nggak pulang-pulang, kenapa udah 7 tahun nggak ada ingat sama sekali sama lu berdua. Atau mah kawin lagi kalau bapak nggak pulang-pulang mah. Aduh, Mak, suruh kawin lagi sama Jadi abang. janda ya, Mak. Banyak yang duda. Gak laku gua makanya udah BS. Mak, Apa toh? Baba jarang pulang. Bener. Saya lihatnya emak emang kenapa jarang silaturahmi ke saudara-saudara emak, ke adik-adikan emak. Bukan begitu, Dedi. Gua udah malu sama encing lu minjem duit melulu setiap minggu, setiap hari. Atau mama ada minjemnya doang sih, ngegantinya mah enggak. Wajar. Ya gua kalau bukannya ke saudara yang muda paling kaya, ke siapa lagi? Iya, tahu mak. Saudara mah saudara, duit mah kan nggak ada saudara. Makan mah kalau minjem duit, bayar. Ntar mah minjem lagi gampang. Bayar pakai apa? Gua kemarin ngambil yayasan. Oh, no, ponakan mah gak ada no. Pria lu Banyak lucu. Ngikutin emak, orang mah kerja kek apa kek. Udah tahuan saya nggak ke sekolah, mau ngelamar kerjaan susah zaman Lagi sekarang. pukul ngapa lu nggak sekolah? Atau dagang-dagang lepet ini. Gue suruh dagang lepet. Ria, Longcong. mendingan barang lu gadein dah. Ih, Bang Mak. Wira, emang barang saya bisa digade? Hoi, aduh. Makanya mak, saya mah bukan ngajarin, Tadi dulu cuma kasih barangnya tahu. mana? Nggak sanggup. Mak sering-sering silaturahmi ke sesaudaraan mak. Jangan jauh sama saudara mama. Kan sekering-keringnya jahe tetap saudara emak. Dedi, Jangan lagi saya ke sono. Emak aja nama saudara kandungnya jarang. Saya makan tibang keponakan mak. Udah tahu sendiri baba selama ini saya dari kecil sampai gede begini. Baba enggak ingat pulang. Ya Dedi, baba lu perginya kemana? Nggak ngasih kabar, nggak ngebel. Ya Allah, kenapa baba lu kenapa? Nggak ingat sama anak dan bini. Emaknya kali kurang. Kurang apa toh? Kata kita gak encang paling kawin lagi sama janda. Kawin. Kok jangan ngompor-ngomporin. Jinter mas saya mah kalau udah stres. Kawin lain. lagi kalau kata gua sama Dedi. Bapak saya yang enggak. Baba lu. Enggak demen sama perempuan. Nggak demen kalau Iya. dia oyeng. Demennya sama cewek. Sama ayah. Ponakan main nih. Udah gua bingung masih Saya kalau meriah. makan jarang kebagian lelawu sama dia no. Deh, Eh, lu Adik saya kemarin udah kasihan masak, tuh. masak setengah liter kenapa anak gua dihabisin? Oke. Kita terus salahin. Atuh sempak saya dijemur kagak dibalik mak, atuh pada bebuluk mak, pada bule. Gua juga bingung mikirin ponakan gua. Awaknya begini tipis kayak si Mara. Cigelok. Dijeksi mau dijeksi. Ama apa dulu jeksinya? Ini kan saya kerja enggak, dagang enggak. Iya bener. Sekolah emang kagak tinggi, enggak lulus mak. Iya bener Dedi. Saya ini hari minta izin mak, Mau kemana tong? nyari kerjaan mak lah, saya mau ngajak. Lu sono lu ya, nyari ngajak ponakan kerjaan. mak sama adik saya nyari kuliah-kuliahan apa kek mak. Mau nyari kerjaan. Iya mak, saya malu mak sebagai anak laki-laki. Gua bingung Bapak juga udah jarang Dedi. pulang. Bapak lu nggak pulang-pulang. Jangan dipikirin lagi mak, bapak mah ntar juga udah wayanya mah pulang. Kawin lagi. Gua kalau tidur begini mana dingin. Dedi, Iya mak. seharusnya lu Silaturahmi sama encing lu. Iya kan tadi dia dibilang, Mak, kalau nggak emak ya saya silaturahmi ke rumah encang-encing adean Iya, Mak. kalau emak pikir-pikir hidup kita segini berempat, pagi makan sore kagak, pagi mindo. Makanya sore emak jangan kebanyakan yayasan berjanji, Mak. Gara-gara lu si baba lu nggak ada wakilnya lu. Satu saya kagak tanda tangan, saya butuh. Pas tanda tangan saya puyang mikirin tanggung jawab. Ya kemarin ada ibu yayasan, ada tok-tok ibu Sarti, gue Mak nyumpet. ngumpet mulu ya. Bener gua mah jujur. Kalau ada ibu yayasan Malu, ada utangnya doang kira ditagih sama bu yayasan. Bilangin gua kagak ada. Ngumpet. Abang Maluin. saya anak lelaki, di Cok, lu tanda tangan di. Dapatnya sehari, bayar setahun, 45 minggu, masih. Oh, maluin. Jadi Iya, Mak. sekarang begini aja deh, Nak, Tong. Emang kita di rumah nggak punya beras mata acan-acan ataupun tidak punya uang sepeser acan, Tong. Ya udah, Mak, kalau begitu mah saya ngerti, saya paham. Saya juga sebagai anak laki-laki emang harus menjadi tulang punggung keluarga. Sekarang begini Udah, aja. Iya. Dedi, memotong kamu bicara. Iya, Mak. Apa salahnya kamu berangkat ke rumah encing lu minjem duit? Mak, Apa saya Tong? malu, Mak. Bener. Saya lupa-lupa ingat sama adik-adikan Mak. Kan jarang silaturahmi Mak juga, apalagi saya. Kan tadi saya bilang saya minta izin, Mak. Ya sekarang Saya mau begini nyari aja kerjaan, Dedi. Mak. Apa salahnya kalau ada kata lu nggak mau ke rumah encing lu selalu minjem-minjem terus? Apa Iya, salahnya saya malu, kamu Mak. Mak ada minjemnya kerja doang, aja disuruh dah. saya berkali-kali. Kerja ya Tong ya? Iya, saya nyari kerjaan, Iya, Mak. kerja aja. Nyari saya Iya, banyak Mak, udah asoy, suruh Kak. cari kerjaan Kuli-kuli, aja Kak. Ikut lu, Rista. Biarin. No, ponakan manom, ponakan yang tersayang no, yang sohor. Woi, lu ikut kerja lu kuli-kuli nyuci kek. Kemana Kuli-kuli kerjanya? nyabut kek, ngunder kangkung kek, ngunder Ngejablay kangkung, kek. bukan. Biar dapat banyak kata encing, ngejablay saya. Enggak nih, sekarang mah ikut. Kalau di rumah ya mah kita pikiran mumet, puyeng. Kali di luar mah kita ketemu milik rezeki. Saya ada yang nyuruh kerja, Bener. ada yang nyuruh ngejablay. Ih, nyelongcong. Emang ngejablay apa? Itu kalau yang PT Marimas. PT Maris Bang Wira. Hoi. Tanya no, tanya sama tetangga. Tadi dulu PT Marimas apa kerjaannya? Emang ngejablay? Marimas. Waduh, itu paling gampang itu. Enak. Iya. Saya mau dah. Di mana? Kalau nggak mau jadi penyanyi mau. Udah saya mau jadi jablay aja. Jangan, jing nggak mau. Kata lu gua suruh jadi jablay. Mak, ponakan bilang itu. Eh, Katanya mah apaan kali? Kata dia mah ngejablay apa kali? Katanya tuh Pak Udah, apa ikut tadi saya, Bang Wira mendingan anterin Mari. saya. Sekarang Saya, begini yuk. aja Dedi. Biarin mama di sini. Kamu jangan rumah. lama-lama. Kenapa dia nggak diajak? Kalau andai kata kamu nggak mau ke rumah Dedi, encing Ded. lu mending lu kerja aja dah. Iya nyari kerjaan mah. Iya, Tong, ya. Kuli-kuli apa kek namanya lelaki, jangan di rumah ayah. Sekarang no, apa namanya no? Ded. Panel banyak sono Kalau saya kuli-kuli punya nyapu. HP mah saya main slot, kali aja menang. Slot. Kalau punya saya depo minjem. Udahnya kayak si Otong Nambahin utang aja lu. Main Ded, selot. Ded, Dedi. Iya. Eh. No, ada no ditambahin no. Siapa? No. Emponya, Mana emponya. dia? Mana dia? Ki, ini mah ada bos gua, empo gua yang nomor 6. Mana bos dia? Dewi. Mas, Mana saya dia? mau diongkosin. Oh, Dedi, lu. Woi, Dewi. Diam-diam di lebak ini mah. Woi, mak, udah bakal anaknya, anjing. Ya 2000. Iya Dedi. Nah, lu. Woi. Woi, Anggota nggak hadir. Ngalangin, nih ngalangin emak besok. gua cepet besok. Atuh. Pak, saya Pak. Semua Pak, dia mau udah. Saya, Ji, Dedi gua belum. Di goceng tolol. Si Dedi nih apa-apa gak perabotan gua pada kelihatan. Mak, Lu mah jadi perawan sembarangan lu. Mak, saya mah sayang sama emak. Bener, Makan Kong. besok cepet ceban goceng. Jadinya 115. Bener. Ya. Ini ceban. Mari bener. Masih jauh, Mak. Empok saya nomor 2 belum kelihatan. Po Eli. Ini Ponakan baru. PA nih. Oh, PA. Udah mari Mana tuh, tuh. Eli? Ayo. Eli. Empok saya nih. Net aja. Po, saya po. Po, saya. Udah lu mah gak boleh megang duit. Ji. Wah, lu buka kartu di sini dikatain gua punya utang lu mah. Pengen bu kayak dia, empoknya banyak. Lah, udah ada duit mah macam gua dikasih. Po, saya belum. Itu, Edi apa kata gua gak gua. Lu mah berat gua. Ih. Woi, woi, bini gua nonton live, bini gua. Bodoh amat ini malah lagi ngelenong sih. Woi, woi, biarin biar si Dedi pulang diunyung-unyung sama Lu bini. anak kayak. Maaf dah. Bini gua nonton live si Sugiarto. Biarin. Mana Rita Sugiarto bukan yang nyanyi? Udah sekarang begini Aku tidak Dedi. minta oleh-oleh. Kalau anda kata lu Dulu saya ucapin, Pak. Ah, Saudara saya, saudara kandung saya, empok Bener. saya yang nomor 2, iya. yang nomor 4, sama yang nomor 6. Siapa itu Tapi namanya? masih kurang satu orang, besok bini saya Senenan. Emang lu punya bini? Eh, lu masih bujangan lu punya bini. Ini malah Tolol emang. Kasih gua. Atau saya dibilang duda sengketa sama dia. Dik, kapan gua ngomongnya? Udah Mak, sekarang mah nih, saya punya modal nih buat ongkos, buat Udah, naik ya, ojek. nggak apa-apa deh, Saya Pak. mau ngajak adik saya sama ponakan Mak yang tersayang nih, Iya dong. yang sohor, yang songong. Rika, Saya mau nyari kerjaan Mak nih, ada modal nih buat ongkos. Dedi. Iya Mak. Bila mana lu udah hasil usaha sama adik-adik lu berdua, lu cepet-cepet pulang ya Tong ya. Suara apa kemana emang? Bekas Kebanyakan ngamen salon sih. Bekas di sono kemarin gua. Ya udah Mak, Mak diem-diem ya? di rumah. Alim ya Nong. Mak sehat-sehat ya, izinin saya Mak doain Mak, jurungin anak Mak nih mau nyari kerjaan, biar kata sekolah nggak tinggi kali Mak, ada yang ngajak jadi anggota dewan kali. Iya, bener, Mau Tong. calon lurah saya nggak dikasih sama Mak. Mau pakai apa? Atau iya mau nggak dikasih Mak, tuh nggak punya modal pengen calon lurah. Jualan. Udah saya izin Mak, sama Mak. Ya, Tong hati-hati Ya. Tong. Doain Mak, jurungin anak Mak biar dapat kerjaan. Alhamdulillah. Ya, assalamualaikum Mak tersayangku. Di sini yang aku hormat. Ya Mak ya. Iya Tong. Mak sehat-sehat di rumah. Iya Tong hati-hati di Ya. jalan ya Tong. Assalamualaikum Mak. Ya Desta. Salam. Ponakan Mas saya mau. Nah, ntar kalau udah beli punya duit beli obat cacing. Iya udah Mak ya, saya udah punya modal nih. Terima kasih ya empok-empokku. Assalamualaikum. Salam. Girang bangsa sial. Dapat duit dikantongin, dipinta mamanya nggak boleh. Di sini ngakunya perjaka. Kagak ada unyang bininya. Lah daripada saya di rumah ngoceh-ngoceh, anak saya bertiga udah berangkat mencari kerjaan. Lebih baik di situ ada panel, saya mau kuli-kuli nyapu aja dah Bos Maman. Saya mau ngunci pintu dulu ya dulu. Kroket gedubrak. Pendek amat ini. Iya, Mat Pelor yang disebut. Mengingat si Mat Pelor menjadi seorang keamanan, bekerja di rumah orang kaya, janda muda. Janda kaya apa janda muda sama ya Pak? Abu Aik ini hari belum tengok saya punya pekerjaan, mau uji pendapat pada kemusnahan. Sayang disayang, habis bisa di kampung ini. Serindit ada yang Semarang, sayang disayang, habis bisa di kampung ini. Badan terselip di kampung orang sayang, badan terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Cukup ingatan si Mat Pero kagak ada yang kurang baik ini hari. Tengok saya punya pekerjaan. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka cantik, ku impi-impi untuk hadiah di ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira, yang tak terkira. Ku ayun, ku buang, ku dendangkan sayang. Tidurlah si buyung, guritaku sayang, oh sayang. Boneka peot dari India, boleh diriri, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka santet untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata. Pakem reme sialan. Ya ada yang nyawer. Kating corang matolol. Lagi. Ditampol sama pisang perabotan saya. Ini gam. Lagi bang. Lagi. Lagi. Ini nyeplos. Kaki Neng nyeplos. Siapa yang masang panggung sih benggang amat. Idih, hah? Enggak atah. Enggak atah. Hah? Patung mau emang. Ayo. Barang ini ke barang-barang. Udah kayak ini ya Indul Daratista ya. Yang beke, yang bedoke, yang kurus, yang gemuk, biarin asal aja nyak setia, biarin ya atau janda. Mak jangan main di sini nggak apa-apa. Beruangnya lamarin, bawain duitnya. Aye takut, Asik. aye selemah. Iya makasih Neng. Kelamaannya disosor soa. Aduh emak, istri ya, cepetan ya, ya. Asal aja nya setia, sayang aye, sayang yang babe. Oke. Wah ilah. Iya. Hah? Kenapa? Ih lewer mulutnya sialan. Ya. Iya biarin. Iya. Buset. Saya manggil otong sih. Bang Bolai. Udah turun dek. Turun ya. Turun nggak lo? Ya. Ada apa sih? Bang Sein. Bang, lagi ngapain? Lagi duduk ya? Mukul apaan? Mukul apaan? Aduh. Ya. Itu kenapa ngobel baik? Gatel. Enak banget lu, gua di belakang capek ngos-ngosan. Iya. Lagi, ntar gua tetein lu, wawe wawe ayah. Pok. Apa? Bu, punya empok kayak jablay bangkrut ya. Lu mah enak di luar. Mana? Kemana? Kok nggak bisa joget? Nggak bisa. Bang Ahmad. Lu sial, Bang. Asik. Gimana kita gembira bergembira malam ini bergembira. Buat Bang Bolai, mana Bang Bolai? Malam ini abang saya asik. Boba bersama Bang Bolai. Asik. Iya. Boba. Mereka cantik, aku impi-impi. Boleh dilirik, tak boleh dipandang. Anaknya lima, mukanya jelek, dipandang-pandang kayak boneka santet. Menyesal saya memanggilnya. Dikasih 1000. Atuh lagi. Mau kemana, Bu? Orang lewat doang. Oh. Kata dia mau nyawer kali. Biduan gila sawer. Waduh iya. Dikasih air. Apa? Pada demen apa sih ngelek saya? Perasaan gua mau punya adek, gua tadi dibilang katanya kayak jablay. Padahal main jablay sama dia. Lihat aja itu sama siapa aja nempel. Iya bang, abang belum pernah diperkosa banci ya? Aduh iya, terima kasih toh nggak ada yang ngebagi guys. Bang boleh mah baraan orangnya. Bodoh amat deh. Kosong. Kosong. Si kosong. Ada yang ada isinya gua kata-katain, kosong gua ambil. Mari. Ngapa sih, Pok? Iya. Jadi ketawanya puas banget. Makasih bang ya. Ngapa sih Pak? Emang lu ngapain aja dari tadi? Gua dari tadi di dalam nguras kolam, masak. Lu Ya mah namanya orang enak-enakan. pembantu ya Po ya. Ntar Bang, aja emang giliran kerjaannya ada begitu. nyonya sama gua yang disalahin, gua yang dijelek-jelekin. Padahal mah jelekan kayak lu. Tuh kan gua nggak mau pura-pura bego. Biarin ntar ketahuan nyonya kayak. Saya emang nggak pura-pura, emang udah bego. Ya. Aduh iya, baik yang ngasih duit, terima kasih Rip ya. Ah, bulan 11 dikasihnya sekarang. Bodoh amat gua nggak pergi. Nah, satu lagi noh. Mana dia? Celamitan. Dasar. Jangan nyengir lo. Rambutnya kuning. Seelah. Yaelah. Rambutnya juga kuning. Lu jangan ngerayu-ngerayu gua lu. Pinter banget dah lu ah. Gigi saya kuning. Ngobel-ngobel, si ngobel-ngobel. Lu mana? Si mana? Apa sih, Pak? Lu mana apa? Lu mana lah apa? Iya, Bang. Mbak dari mana emang? Emang di kota dari mana? Gini. Tolol. Tolol. Punya apa PA? Hah? Makanya Pak kerja di sini rumah orang kaya kudu rajin. Bebenah apa? Lah bagus goyang kayak ini. Pak tolongin Pak. Aduh, pingsan di dalam punya dendam apa sama gua ya Allah. Itu apaan? Aduh patah dua dah. Aduh. Lah copot. Rambut ning rontok. Aduh, gua malu dah ini, ampun dah ini. Apa make kantong plastik neng? Ini ampun dah. Rambut neng rontok, jangan ketawa loh. Ini. Pok. Itu rambut neng rontok kok. Ini dia mau. Rambut lu kayak bau bentuk, ngopi oe oe oe. Kamu rambut gua pakai ayam apa? Bener. Gue mau baru kali ini sih main lenong rambut gue rontok. Rambut rontok. Ya. Kenapa Bang Mulai? Hah? Cium. Buset, woi bayangan gue kayak anak pangamat ini. Pantasnya lagunya begini nih. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing ala ala ajo jing. Mpok gua kayak anjing. Emang lu aja bisa. Ini lu keluar. Ongek lu. Kan ongek. Aja jing ala ala aja jing. Aja jing ala ala aja jing. Aja jing ala ala aja jing. Aja jing. Muka lu kayak monyet. 1-1. Pelan-pelan, 1-1, nggak mau kalah dia. Hah? Lagi. Ajo jing ala ala. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing ala ala ajo jing. Ajo jing. Muka si Sein kayak anjing. Mana. Kayak Karom ya. Nih kenalin Raja Dongdot. Orang darah Iya emang enak. Dia tahu nama lu Otong. Malamnya lontong. Udah pulang capek nyari duit jadi orang PA begini ya. Lu sih PA gue mau kagak. Iya. Orang kalau keluar juga kata orang mana? Nah, mana? Bener Kenapa lagi emang? Kenapa gua nggak biasa ya Allah? Kata ini, nah memang itu si Mela, si Mela. Adek lu katanya cakep. Lu dibilang cakep. Sama siapa? Sama tetangga. Wih, atuh saya. Tapi sedikit. Banyakan gua cakepnya. Apa bang? Ah, emeh. Mau, mana? Ya, ah. Apa pak? Enggak. Dulu, Pak udah Pak. Mau kenalan dulu sama orang sini. Iya. Iya, orang gila itu mah. Disuruh yang palanya kaleng. Kenalan dulu, Pak. Assalamualaikum. Ya iyalah yang nyautin dikit amat. Lu Boro-boro saya ngomong mau tapi jangan sambil makan ya. ngobel. Sekali lagi kali ya. Iya, udah. Assalamualaikum. Waduh kompak ya. Coba gua. Kurang kok gatel amat ya. Lu mau orang musyrik, kalau gua mau orang Islam. Nih ya. Kalau yang nyautin masuk surga, kalau yang nggak nyautin masuk angin. Iya. Coba dah. Ayo ya, dengerin. Boleh des. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyakan dia ya. Tuh, gitu nyawer. Iya, Mpok, ih, otong-otong aja sama dia orang dari jam 7. Susi. Emang apa? Lato-lato saya nongol ya. Kemarin bakal korban lebaran haji, nggak kepake. Apa yang mau dipungut? Si pungut. Paling juga tulangnya dinyotin. Iya, Pak. Apanya? Duit. Udah, Yan. Oh. Bobo pusing. Lu mau pusing gua bawa apa? Coba saya bawa apa, Pok? Saya mau pusing mau bilang. Lu bawa pusing gua bawa apa? Saya bawa apa, Pok Sani? Ya Allah, anak nggak ada takut-takut, ntar juga baca ayat kursi kayak ini. Tuh gua mah nggak disebut sih, orang gua mah nggak bau. Iya, Mpok Epi. Pak, Duain lah. maaf kok ya, ada jadi orang PA malam ini. Iya. Hoba. Asik. Iya, makasih. Dibagi dua. Ternyata aku punya harga diri. Makasih. Daripada harus memilih suami. Dia waria anak. Tahun gue besok dia omong-omongin. TA. Gue smackdown sama gua smackdown. Gigo, kata siapa kocap? Aduh iya. Ada lagi yang nyawir. Alhamdulillah saweron banyak buat bayar yayasan besok. Dia ngomong apa sih dia? Ini coba dulu lah. Pok, kayak Asep Irama ya. Itu bukan Asep Irama. Habis? Encep. Udah lah, yuk lah. Pok, ngomong-ngomong kita malu. Jangan dia mula potong. Empun naik gojek tong. Iya, ambil, Pok. Mana kagak kerangkep-kerangkep. Ayo. Empoknya kurang perek itu. Jogetnya biar perek. Perek. Iya. Perek. Iya, terus. Gua udah perek kagak laku-laku. Satu, ibu sayang kamu. Dua, bapak sayang kamu. 3, 4, 6, kurang 4.000. 4.000 lagi jadi 10.000. Lah sedih amat gua disawer 6.000, ya Allah. Berapa, Pok? Banyakan lama gua. Wow, buat anak soleh rezekinya ini mah. Pegal gua sama lu. Empak. Pak. Ah. Kita kemarin kerja di janda kaya. Lu megangin selangkangan, gua megangin buntelan. Pak. Lu pengen kencing ya? Hah? Lu pengen kencing? Kagak. Lah kali lu megang gitu aja. Dulu kolor saya kendor kayak ini. Lah tong, lu lari mulu ntar kayak lu kurus tong. Ini saya mau bilangin sama Mpok. Malam ini kita kerja di rumah janda kaya, Pok. Iya, mana pelit banget ya. Iya. Lah kerja saya ngaku gaji saya, Ya apa? Bos Donald, iya Bos Donald, ya Allah. Ntar kalau iya, saya ada Bos Donald nih kayaknya ini ya. Aduh, orangnya mau bawa empuan, selingkuh sama saya ya. Bos Donald. Hah? Bener Po, saya kerja di rumah janda kaya, gaji saya setahun 700.000. Hah? Banyak geroin amat sih. Ini saya sebenarnya nafsunya sama dia nih bang nih. Ini pakai kacamata nih. Rumah mending. Yang mana Po? No? Iya, ih mana gampang. Sini dong. Sini. Hah? Kenalan dong. Oh, nih, kalau mau ngerayu dia mah juga begitu. Munafik ya. Oh. Tang, nih kalau mau ngerayu dia begini. Hai, hai, kenalan dong. Iya. Aduh, iya. Orang makanya jangan asap. Waduh jual mahal ini munafik ya. Pak, relasi kita udah pada datang semua. Udah. Kita hiburannya. Ayo. Buat Bos Donald udah nongol noh. Buat panjang. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, tambahinlah 200 lagi. Ya emang maunya itu. 200. Pak. Ayo kita hiburan. Hiburan yuk. Yuk. Apa? Selama majikan belum bangun. Iya yuk. Ya udah Mpok. Bos Donald punya lagu nggak Bos Donald? Lagu Mpok. Mpok udah pernah duet sama anjing belum? Anjingnya lu. Kunyuk. Ya. Hah? Ayo saya udah macam kuda-kuda nih. Aduh kerja selama-lamanya di rumah orang kaya pokoknya. Mana orang kayanya pelit bener. Ini iya. Punya baju satu juga kering di badan saya po kerja di mari. Itu juga romannya mah baju gue itu gue nyari nggak ketemu-ketemu rupanya pakai yang ini. Iya ini yang roknya melinting ini punya gue ini. Boleh jujur enggak? Pegal. Sarung tenda saya jahit. Iya. Ya. Nanti saya nggak bohongin rumah ya. Malam hitam kelam, tiada saya bilang, melamunkan kenangan, peristiwa silam. Selalu tertuju kepadamu, meskipun masa lampau, Bos Donald itu selalu Bos Donald. Mana Pak? Mau kemana? Lagunya ganti. Makan dulu. Iya. Di kota Surabaya. Buat sahibul hajat. Saya duduk di tengah bimbang anggota kawan saya itu dia. Mari, mari, mari kita duduk sorak-sorak sambil satu kaki kita panggil namanya Donald. Tanjung Merah ada laut bersama. Siapa suka boleh ikut, bawa kita kencang tiur. Jangan lupa bawa aku. Tanjung Merah tepi laut. Bagaimana? Asik. Waktu terang bulan udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang bos kentu. Kita duduk sorak-sorak pesan satu taksi, kita panggil ramai-ramai. Tanjung Merah ada laut. Siapa suka Buat PKLT. bawa kita keranjang. Buat Bapak Haji, sehat selalu. Buat lagi juga. Bos kentung mana orangnya? Buat ayah mama. Hoba. Buat Neng Nasari, Neng Ayu. Mana pasukan batik? Ayolah. Buat batik semua. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bingung. Ya apa? Ya nyautin emang Nini nyautin nih. Yang jablay keluar. Bah, bah, pinter. Heh, Bah, sini. Hei, no dipanggil. No, coba pada ngapa pok gitu? Poer nih ada. Lu ngapain? Ngapain tadi ngapain? Di mana? Tadi barusan. Tadi barusan. Iya. Saya kan di mari. Iya. Panggil kan? Heeh. Udah saya dari tadi di sini. Barusan kan? Ini si Banci mana satu lagi si Banci? Dalam. No. Ya. Cengar, cengar. Ya emang saya penyakit tipes. Nyah, nyah, nyah. Garuk. Nyah. Itu ngapain garuk-garuk? Bu. Nyah. Iya. Nyah. Apa lu? Tadi kata dia begini. Apa? Empok, kerja di sini kayaknya capek kata dia. Kerja capek? Iya. Mampus lu. Dia pakai acara nengok lagi. Dia kagak ngapa-ngapain olahraga. Rambut beneran dijenggut-jenggut. Ambil air wudhu. Ngapa sih? Hei, apa lu? Lu mau ngapain? Mau ngapain? Lu mau ngapain? Hah? Hah? Berani lu sama gua? Berani? Ah, tabok. Nolong dong. Siapa ditabok? Apa emang lu ditabok? Aduh, digampar, aduh digampar. Ulah siapa itu? Ulah siapa itu? Ah, ilah, ilah, Allah. Aduh, aduh. Ayo. Allah. Ampun. Ini dia kita mainkan. Ibu! Ibu! Oh, Kapan ibu sama anak ketuaan anaknya? Neng di loko-loko tuh mau dia tuh badut. Sama badut, dua-duanya no badut. Ini badutnya gendut, yang ini badutnya begek. Tolol. Orang gua cacingan. Begek, begek. Bang bantuin bang saya bang. Saya dibully bang. Kalau begini lagunya kayaknya lagu kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau. Ibu diledek. Jadi kicau mania. Begek. Siapa sih? Ini kenapa yang di luar ngelatah semua? Begek, begek, ah, mau pakai bunting lo. Ayo lu. Nyawatin. Oi, Otong. Otong namanya. Ibu bukan si Otong. Si Susi. Si Susi. Susi. Iya. Lu ngapain anak gua, Susi? Nggak ngapa-ngapain sih. Nah tadi kata dia omong-omong apa tuh sama lu? Berdua noh, diledekin. Lu ngeledekin anak gua ya? Sini lu. Yang ngeledekin bukan saya. Siapa? Yang ngomong. Sama berdua. Begini, punya majikan, double semua. Waduh. Emang saya ngomong begitu? Ibu, kampar ibu. Lu enak amat ngomong. Katanya nyaman kalau dipakai, jenggot seperabotan leno. Ya. Waduh. Kata siapa itu? Dia ngomong begitu sama gua. Kata dia, lu ngomong begitu. Kagak. Ke gua. Enggak sih. Ini kenapa lu ngikutin? Tolongin apa? Aki-aki. Gua lagi ngomelin dia. Apa? Waduh. Bantuin saya. Waduh. Bantuin. Lu enak amat ngomongin anak gua. Katanya cepet jigot terima bunting. Waduh. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau. Iya. Kenapa yang di luar kayak gini semua bertiga? Repot guanya. Anak gaul nih, bos. Anak gaul. Siapa yang bencong? Ibu, takut. Siapa yang bencong? Susi. Iya, Bu. Susi, Susi. Iya. Dia masih kecil, Susi. Iya. Panas dingin tuh ngelihat lu. Pakaian bawang putih, Bu. Waduh. Takut kesandingan. Waduh. Kayaknya mau hidup luar dari sini. Iya, udah, soalnya. Bu, Lu kalau ngomong enak ya. Apa? Aduh. mau nanya dong. Lam. Ini ngapa lu? Pentil tete minggu begini gatel mulu jadi mau hamil kali ya? Majikan saya, Bebisaan aja lu ngomong lu. majikan saya mukanya merah mabok cumi. Tuh di luar lihat ada siapa yang datang. Ibu sana, Bu. Minggir. Kan gue yang suruh minggir. Ya kan namanya takut orang jahat doang. Oh gitu ya. Oh iya dah. Lu geli apalagi gua. Anak gua kalau nonton baca ayat kursi nih. Susi. Lewer mulu Oh, kayak iya. ini. Ini orang kemana? Kenapa ondel-ondel yang nongol? Teteng mulutnya bau tai ayam sialan. Susi. Dulu. Ih. Lama amat lu buka pintu. Mau tanya sama mulut lu tuh deket sama hidung. Iya. Jadi iya, nggak apa ke bawah lu. Ini anak maunya apa? Susi. Iya. Ibu Udah ngomong Ibu dari mau ke kencang ruangan, sampai saya mau ngomong pelan. dulu, Bu. Lama amat lu. Aduh. Ini tolong pahit amat ini basi kayaknya. Mabok lu, Yarin. Ini saya mau ngomong. Alhamdulillah ini. Oh. Ibu yang jablay berarti dia bukan. Makanya juga. Bu, Apa? Neng, jangan sampai saya nyanyi kicau mania lagi nih. Nyautin. Atau jangan begitu, Po. Kelihatan jablanya. Coba itu di luar siapa? Susi. Ini. Gua mah nggak didengerin ini anak pembantu ya dua. Bagaimana mau nggak dengerin ibunya nyobrak mulu, saya mau ngomong susah. Lah, Udah ini kapan ngomong? Teng, Ya, dari mana sih? dari rumah. Centeng dicariin lo mau majikan kita. Iya, makanya gue datang kemari gue tahu ini kan udah tugas gua. Iya, saya emang tahu. Kebanyakan Maklum aja, Bu. Mm-mm. Bu, emang yang majikan kita yang mana sih? Ini apa mana sih? Gue karena bingung. Ah. Iya. Nih, majikan Terus. kita yang tengah. Iya. Nih majikan kita yang tengah ini anaknya. Hah. Deh, kata dia mah setan kali. Silakan. Coba pecenteng. Majikan. Iya. Aduh. Pak Centeng dari mana aja baru sampai. Ini. Waduh lu. Singkir-singkirinnya udah. Jadi begini, Bu. Iya. Emang kemarin kan lagi sibuk ngurus bebek di rumah. Waduh. Tapi ini keadaan aman kan? Aman, Centeng. Alhamdulillah. Jadi rencananya saya datang mau bagaimana? Mau ke pasar. Oh, jadi mau ke pasar? Iya. Tuh. Oh iya, udah gede masih sekolah melulu. Udah emangnya udah gede ya sekolah mah pinter. Nggak lulus-lulus. Sekolahnya duit melulu sih ini mah. Iya. Makin lama makin anjah. Sekolah yang pinter, Neng. Kalau udah pinter ngedongdot sama saya. Waduh. Woi, lu mau ngajarin anak gue yang nggak bener-bener aja lu. Idi. Nih. Iya. Udah kalau kita ke pasar ono si Susi diajak nggak? Diajak udah biarin. Oh iya. Iya. Takut ada anjing doang. Iya. Nih. Iya, peceteng. Iya. Jadi mau Ah, apa dong? Bawa duit, Neng. Bawa. Bawa, sih. Saya ngambil dulu. Udah ya. Susi, tolong ambil duitnya Susi. Iya, Bu. Satu tas saya lu Tunggu, Bu, jangan ya. banyak. Ambil duitnya dulu. Iya. Yang Terus mana? lu mau apa? Nih, lu suruh ntar bawain sayuran siapa? Udah lu yang bawain sayuran. Bagian mangkul-mangkulin beras. Udah iya. Kalau si Susi buat nakut-nakutin anjing ender dia, Bang. Udah. Bu, Iya. nih Udah. duitnya yang 5 juta saya bawa. Ya udah, lu jangan Udah dibawa nyengir. Susi tasnya. Iya. Udah ayo, Bu. Berangkat. Ayo peceteng. Ini, dari Ayo Bang, Susi. Yuk, jalan ya. Ayo enam. Jalan ayo. Baik, ini hari saya iringin saya punya majikan. Waduh bingung. Bagaimana, Bu? Beli Kita cari uang di perapatan Simpang Tiga, cari duit malam ini. Ada orang bawa uang. Di mana ada orang bawa perapatan Simpang Empat? Ayo, ambil uang rampas. Kita jalan. Hey, warung bingung gedong sawangan. Riz, oh, ini kan kita tadi pamit dari rumah kita mau cari kerjaan. Ini kita harus ke mana ya? Sepanjang kali. Ya mudah-mudahan dapat kerjaan. Kasihan mas saya di rumah. Bapak pergi nggak pulang-pulang. Hati bingung memang bagai layangan. Masih jauh ya. Hati bingung bagai layangan. Sedih menangis setiap hari. Gua duit. Buat Bang Iki. Berapa orang dia beli? 3 orang. 2, 3, kepung. Bos Donald. Abang lah bujang memang. Gua capek. Saya pikirin. Naik mobil ya, bilang sama majikan gua. Gua naik mobil, Bu. Saya Iya. pikirin. Kaki capek. Sampailah kapan? Oh iya, kita jalan lagi detik. Hei, pukul 7, pukul 8. Kayaknya kita masih jauh ya. Namanya juga pasar. Ini tempat umum, masih rame. Yuk kita lanjut kayaknya. Kita coba aja ya. Kita jalan. Saya tunggu Ini orang ada cewek 2, dari kapan? laki 1. Udah pasti dia bawa uang. Ayo, Saya tunggu Buat Bang Arjun. air mata jatuh di jalan. Bu, cepetan jalannya, Bu. Emang gak ada niat mau naik mobil apa? Berbunyi bangsi. Oh iya iya. Iya. Oh iya iya. Katanya kayak gitu ya. Ditiup berpatah-patah. Tidurlah miring Ada orang. merah, rasa di samping. Bagaimana? Iya bawa uang. Ayo. Tidur miring rasa di samping, terbayang-bayang di bulu mata. Ini ngomong-ngomong udah sampai mana kita? Hei, Kayaknya masih sebelah sono doh. 1, 2, Adanya nih ke kiri ke kanan. Udah jalan. Tuh, asik amat tadi ya, sama ponakan mas saya ya. Nah, saya jalan lah nyari kerjaan. Udah yang belang. Satulah dua memang gampang dicari. 1, 2 Waduh. gampang dicari. Pasti dia bawa uang. Mau dia bawain. Ayo, jangan lama lagi kita ngajar. Seorang Hei, asal kapas menjadi benar. Ya kalau benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas memang jangan dikenang. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudahlah jadi si orang lain. Si Susi dibawa anjing kali. Habis minum es teh jus. Enak-enakan lo. Nih, Oh, sekarang kita udah sampai tujuan Nah. ya pasar ya. Susi. Iya. Ini kan udah sampai. Bener. Berhubung gua emang di rumah kan gua belum ngopi. Ya, Bu, saya izin ngopi dulu ya belakangnya. Kalau emang ada, iya kalau emang ada apa-apa kepada kaya bumi 3 kali ntar gua nongol sih. Enggak. Gua bawa duit 3.000-nya lo. Ya udah kita belanja yuk. Oh Coy. Coy, kamu bawa apa? Iya, Pidu Paduka. Itu apa yang dipanggul? Yang mana? Yang mana? Itu yang dipanggul sama kamu. Yang ini. Iya. Hah, kepo ya. Bukan kepo, gua mau tanya itu apa? Maksudnya apa nanya nanya? Jawab. Wok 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 itu kayaknya nih Mukanya perempuan. serem. Yang gua tanya yang lu bawa, lu selepang itu dalamnya apa? Ya mungkin abang-abang juga tahu kali kalau orang ke pasar bawa apa. Lah gua belum tahu isinya apa. Duit. Oh, Hahaha. Di sini kalau kita pengen punya mobil Avanza Fortuner. Dia pada ngomong apa? Udah begini aja. Mendingan lo selain tuh uang itu yang ada di tangan lu sama gua. Oh jadi abang pengen duit ini? Udah tentu. Pengen punya duit? Iya. Kerja dong. Enak aja kalau lu. Eh abang jangan begitu ya, ini bukan hak abang tahu. Sembarangan kalau kalian Ini bicara. juga gua lagi kerja sama ganti perapatan sih. Orang kerja ngebegal nggak pantas. Lu serahin nggak tuh uang? Kagak. Kalau lu kagak serahin. Jangan bang. Ayo, lu tinggal pilih. Lesti, Lestri, Lengkoy. Aduh sayang, Lu belum tahu gua siapa malam ini. Biru-biru bukannya kain, biru-biru bukannya kain, kembang melati di pelataran. Aduh, biru-biru, biru-biru bukannya kain. Kalau kembang melati, kalau kembang melati, jiwa manis jatuh di tanah. Hilda. Aduh, sakit rindu, sakit rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Kalau Gila lu. Ini gara-gara lu mempertahankan uang tadi. Ampun. Ini apa lagi? Apa? Menin gemuk pak buset kayak rajung. Waduh, antar bewok. Ini orang kaya nih. Target kita. Ini anak badannya kayak rajungan. Bang. Ayo. Ampun. Biar tahu siapa kita. Rantai mau putus, rantai copotin rantai. Iya, rantai. Aduh, sial. Rantai lu copotin. Hai. Hai, lu kalau dagang cilok jangan di sini. Oh no, kamu Melayu. Lu boleh dagang cilok kamu Melayu. Sembarangan. Lo berani perkesa lu napa udah ehehehen mulu. Siapa yang dagang cilok lu? Hai, sobat, gua mau tanya. Iya. Siapakah punya nama? Jawab. Tanya oh, abang mau tahu saya? Bang, kalau abang pengen tahu, abang yang udah nyakitin majikan saya, bang. Oh, jadi sebagai keamanan. Nah, palang dadanya. Betul. Apa? Sekarang saya tanya sama abang, ada maksud tujuan apa abang siksa saya punya majikan? Setiap majikan lu gua ganggu, dia bawa duit, gua merabas. Lebih baik lu mundur 12 kali jauhnya. Lu gibas terus di orang nih, Wak. Keren uang majikan lu tampal tangan gua. Oh, kagak, mundur bang. Gua bilang mundur. Kagak, bang. Hah? Jangankan saya buat mundur, bang. Majikan saya rambutnya putus satu, ayo, itu abang udah urusan sama saya, bang. Oh, lu palang dadanya. Betul. Eteng, golok gua cincin jati lo. Ukur panjang pendek 12 elo. Lu ngomong gak usah ulo-ulo, buat tebok di pantat nonton di polo. Itu, jawab. Gua kagak punya pantun, Wok. Udah lu jangan lama-lama. Tenggola lebeko, narok krak di selapeti. Centeng malam ini jangan belaga bego, bergerak bobok. Boleh. Lu hancurin nih orang sok pahlawan di depan kita. Waduh, biar tahu siapa kita. Hati-hati lo, lu pasang kuda-kuda. Lu abesin keamanan kecil begini, Bewok. Ayo, abesin. Terus hadepin, Wok. Lu kemana lu? Cih, pan rame ini. Masih lo kalau kalah orang kecil kayak begini, Wok. Buset. Rame ya, namanya juga pasar. Orang kecil begini bang. Masih gedean lu, kenapa lu kalah? Mending ke belakang, Bang. Ji, ini bukan. Ntar dulu saya malah lagi. Apa kalau mau hidup jangan lewat sini. Dulu saya malah lagi kebetulan lewat, ini Bang. Orang lagi siapa ngeribetin? Saya lihat tadi abang dari jauh kayak main petak umpet bertiga sama. Ini penjahat nih, Bang. Maksud abang? Dia udah ngerampok saya punya majikan. Woi, lu jangan laporan lu, gambarin lu. Bodo amat. Bang, jangan salah paham. Ini orang bukan nyambat saya. Jadi majikan saudara. Betul. Dirampok sama ini orang bertiga yang jelek. Woi. Ini nggak ada urusan sama lu. Lu minggir. Lu kalau mau jalan-jalan aja ke sono. Bang, maaf. Bukan saya ikut campur urusan abang. Iya. Pengaduan si abang ini katanya majikannya abang rampok, berarti abang orang nggak bener. Betul lah. Apalagi no. Ngerampok apanya? Pembantu saya no baca sama dia no habis. Buktinya duitnya belum ada kok. Barang bukti nih yang penting nih. Tas sudah dibawa sama dia, Bang. Bang, abang jangan bersilat lidah di depan saya. Memang abang nggak pegang barang bukti tapi udah diumpetin di belakang. Ini orang nggak mungkin bohong sama saya. Wah, saya malah lagi kebetulan lihat, Bang. Woi. Abang nggak bener nih orang bertiga. Lu anak muda. Lu siapa punya nama? Oh, Bang, maaf. Kalau boleh abang pengen Iya, kenal gua saya. pengen tahu nama lu Kenalin, siapa. Bang, saya Dedi. Oh, si Dedi. Ya, saya lagi jalan ke pasar, Bang. Tujuan lu dari rumah tangga lu mau kemana? Saya mau ke pasar, Bang. Saya lagi kerjaan, tapi saya lihat abang lagi kisruh, lagi recet, lagi ribut sama ini orang Itu sendirian. mah gua mah lagi damai sama dia sebenarnya mah lu jangan ikut campur urusan gua. Beda, Bang, masalah damai sama kerusuhan. Saya lihat dengan mata kepala sendiri, jadi abang mah main pukulan sama ini orang. Oh, jadi lu tahu juga. Iya. Urusan gua sama dia nih. Genteng. Betul. Udah, Bang. Kalau emang tadi pengaduan ini saudara katanya majikannya dirampok, pulangin Bang duit orang kasihan. Ini nih, Tenang, nih, Bang. nih, nambah orang. Saya bukan lagi. ikut campur, ini mah tempat umum, Bang. Yang satu Wajar. belum beres, Udah ada tenang. lagi nyusul. Dua kepala nih ukuranan nih, pada putus sama gua malam ini. Bukan undang-undang lu lagi, sial. Bang, saya memohon maaf. Kenapa, Dad? Bukan berarti saya ikut campur urusan abang. Dede. Iya, Bang. Sekarang begini. Nih gua kasih tahu sama lo nih ya. Iya. Kalau pengen panjang perjalanan lo, kalau ogah diganggu perjalanan lu malam ini nih. Di kampung apa namanya? Kelor. Kampung Kelor. Lu jangan ikut campur urusan gua, minggir. Gua mau jalan-jalan aja, Bang. urusannya sama dia nih. Udah wajar di lebah ini bukan maksud saya ikut campur. Tapi sebagai saya manusia, ketika orang teraniaya katanya itu uang dirampok, tasnya diambil sama abang tiga. Saya mohon dengan sangat abang tolong pulangin. Itu bukan hak Oh, abang. jadinya lu mau ngebelain dia. Dedi. Iya, Bang. Jangan jadi orang pelawan kesiangan malam ini. Iya, Bang. Lu jangan merasa benar malam ini. Jelek bagusnya kalau ada yang lewat di simpang tiga, udah pasti bagian gua malam. Oh, termasuk saya. Saya lewat sini, saya bagian abang. Lu juga urusannya. Oh, Karena lu tenang, kecampur saudara. urusan gua. Ini orang kayaknya ada maksud nggak bener. Waduh, gua minggu sewa teh gua. Zaman sekarang udah bukan zaman preman. Iya. Udah Bang, saya pun nggak ada maksud, nggak mau ada masalah sama abang bertiga. Iya, betul. Saya lewat, saya permisi, pulangin Bang hak orang ini Oh, majikannya jadinya Bang. lu mau ikut campur urusan gua. Dan Iya Bang. kalau pengen lihat matahari besok pagi jam 7.00. Iya. Minggir. Bang, saya ibarat mandi Bang, ibarat telanjur basah Bang. Saya katakan ini hari ispal anak bayur membelaksa ambil kayu petik buat tidur Bang. Ini hari Bang saya katakan ibarat mandi saya udah telanjur basah. Bukan berarti saya mau jadi pahlawan. Saya mau bela ini orang. Lebih baik saya mati daripada saya harus mundur Bang. Wut, terserah Bang. Saudara, di lebah ini saya ingin menegakkan kebenaran. Saya mau raih itu majikan. Awas, awas lu anak muda, lu jangan ikut campur urusan gua malam ini. Awas. Yeah. Lo abesin orang ini Gajah Barong. Ini orang penghalang kita, ini kurang ajar ini orang. Setan juga anak. Aduh, pantang menyerah si Gajah Barong malam ini ngadirin. Ih, awas. Lu keluarin semua ilmu lu Gajah Barong di kampung Kelor ini ya. Awas. Hoi. Awas. Lo belum tahu si Gajah Barong malam ini dia. Buktikan kemampuan dia. Awas. Iya. Lo abesin anak muda yang ikut campur malam ini Gajah Barong. Awas. Ayo. Pantang menyerah si Gajah Barong malam ini. Lu abesin anak muda ini. Awas. Fokus Gajah Barong, lu hadapin ini anak muda ini. Yang kerok ini anak. Was, dah, was, dah, dah, dah. Ada, awas, awas Gajah Barong. Tetap harus bertahan. Lu hadapin terus ini si Dedi. Iya. Awas, jangan nyerah. Pantang mundur si Gajah Barong hadapin anak muda ini yang sengal. Ih, awas. Si Gajah Barong tetap maju terus. Pantang mundur ngadapin anak muda. Ayo. Iya. Awas. Lu ringkus ini anak muda Gajah Barong. Ayo. Iya. Awas. Mana mantap, mantap. Tuan rumah, tuan rumah. Ayo tuan rumah, bapak mana? Ayo maju. ada. Bang Jali juga ayo Bang Jali. Ibu, Bang ayo Bang Jali. Mana anak banyak PKB? Ayo maju maju. Awas. Ayo, hadapin terus Gajah Barong. Lo jangan kasih hati anak muda, habisin. Kurang ajar ini yang bernama si Dedi. Penghalang perbuatan kita. Awas. Iya. Buat bapak tuan rumah kita. Iya. Iya, ayo. Awas. Ini anak muda kalau nggak mau mengger bakal habis anak muda yang bernama si Dedi. Mengger lo. Iya, ayo. Awas. Ayo lawan Bang. Iya dong. Ayo Bang. Ayo Bang, lawan Bang. Ayo, lawan Bang. Ayo. Jangan pantang menyerah, maju terus Gajah Barong. Mana si bewok? Yuk. Ini anak muda kurang ajar ini. Iya. Lu habisin dong. Iya, awas. Ini ori. Gua merasa bangga main di Kampung Kelor. Di rumah Bos Manta, Bapak Uka, Ibu Rusni. Mau main apa lo sama gua? Orang yang ngalangi gua kirim sakaratul maut ikut campur urusan gua. Mundur lebih baik lo. Lo gak mau mundur? Boleh. Ini hari keluarga besar Bapak Manta, Bos Manta nyaksiin celurit di siang sama golong. Ayo. Iya. Ayo. Lu kibas terus Gajah Barong. Ini anak muda kurang ajar, anak muda ini. Menghalangi kerjaan kita. Buat Bos Marta tenang aja. Duduk manis tenang. Yang penting bisa nyaksiin. Ayo. Udah jarang nemu lenong 7 saudara hadir di Kampung Kelor, lu Bapak Marta. Ayo lu lawan terus Gajah Barong. Iya. Awas. Ini hari gua bangga. Keluarga besar Bapak Manta, Bos Manta. Nafsin 7 saudara kayak apa? Ayo boleh. Golok lu, celurit gua. Boleh, bisa lu sama gua. Urusan apa-apa orang mencampuri, berarti maut gua kirim buat lu. Ayo, jangan nyerah. Kita saksikan bareng-bareng. Juas. Yeah. Juas, ya. Set. Juas, ya. Set. Iya, awas, awas. Jangan pantang mundur. Ayo, lawan terus Gajah Barong. Kita mau udah ada gocapan dari ketua kita, Bos Wahyu yang punya PP Selatan Timur. Udah ntar pulang saya kasih. Oh, pulang kasih bayaran. Woi, Bang. Itu kemarin itu orang, Bang. Lu bukan orangnya. Hah? Bukan, ini bukan. Kagak, bukan apa-apa. Muka dia jelek sama kayak tadi. Kalau coba ini kamerain. Itu tadi siapa? Baju pink. Itu pembantu saya. Dua mangkok dia tadi sore ngeladut. Ngeladut kemana? Ke sono. Mana? Lewer sialan. Gua potong bayaran lu dua mangkok lu sial. 75. Sial. Gua bilang datang habis lohor, kenapa datang habis sisa? Bang, apa? Tas kemana? Ambil nggak tas? Ya, ini kebetulan saya. Bukan masalah tas. Yang penting nyawa majikan abang selamat. Iya, makasih bang. Bang, saya diperkosa bang. Neng Rista, Maria, ponakan saya, ponakan saya. Wih, dia bau cejurut nih. Siapa dia? Lu, orang manjak pakai Rexona kek. Udah mulutnya bau, keteknya bau. Binimu ya binimu. Ponakan mah gua keceplosan di pelep sial. Aduh, minggir lu. Oh, ini mah yang tadi siang di status gua joget ayah. Pakai kacamata tadi di status WA gua. Temennya ini mah. Mana saudara mas saya? Saudara mas saya ponakan. Rista. Sini dong. Bang, ini. Ini orang berlima, rambutnya udah kayak tembaga. Bang. Iya bang. Iya bang. Si abang. Aku lu megang mic jangan temaha, jangan dua biji. Oh iya. Bang, banyak-banyak terima kasih bang ya. Dia bau curut, Dedi mulutnya Ded. Ya namanya juga cucu Fir'aun, wajar bau. Ini mame macan ya. Hah? Ini cucu Fir'aun, cucu Sun Gokong, cucu Lelewe, cucu Cecurut. Udah. Bang, makasih bang udah ditolongin ya. Iya, ini mah udah wajar. Namanya pasar rame. Iya, iya. Ada orang kisruh wajar saya ngebelain. Aduh kalau nggak abang masa dibikin 16 jahit. Udah amat abang mah, yang orang berempat bertiga jangan dah. Iya. Sekarang masalah duit yang hilang yang udah dibawa sama orang itu kabur, jangan dipikirin. Yang penting nyawa nggak ada di toko. Iya. Ada ya. Udah silakan. Saya juga emang ini lagi cari kerjaan bertiga. Iya. Saya mohon izin. Aduh, kayaknya ini ada perempuan bertiga. Mar. Nong Rista adik abang. Sini. Lu tahu? Ini kuncing lu disepak-sepak. Iya, ini lagi ngasih tahu nu ada perempuan. Lu sih loyo jasa. Atuh wajar raya kan ini. Emang lu udah mana sama yang mana? Aduh. Kalau yang baju pink mah nggak mungkin. Buset, kekumpul kasih tahu saya. Ngomong-ngomong saya doain mancing. Bang, abang baru kemana sih? Bang, Otong. Iya mami. Apa? Mi, Iya Tong. Makasih Mi ya udah ditolongin ya. Iya. Dedi pala kaleng. Abang yang baju pink. Abang? Si Dedi matanya kecelilipan sambal kali ya. Dedi, lu demen sama yang mana, Ded? Enggak, udah gini. Masalah demen, masa perasaan mah udah nanti. Iya bang, Nggak boleh kelanjutannya tahu. gimana Ya. nih bang? Yang penting saya udah terima Cuman kasih sama kalau boleh abang. saya tahu sebelum saya pamit beranjak dari tempat ini, yang namanya sebuah perkenalan kan udah wajar. Pastinya. Ya saya mah sebenarnya nggak mau kenal sama abang Beti yang baju pink. Cuman nih sama yang orang bertiga perempuan, orang mah udah wajar nih tadi saudara saya, seperjuangan saya. Iya lagian lu ganteng jadi najis amat gue suka sama lu. Ih. Ini yang baju coklat sama baju hitam. Iya. Kalau boleh tahu saya pengen namanya. Oh yang ini, yang ini. Yang udah tiga-tiganya. Siapa? Tinggal di mana, asal usulnya di mana boleh nanti saya Yang bakal ini anak mampir. majikan saya. Oh anak majikan. Namanya Iis. Majikan yang mana? Tahu mukanya tua sih, yang bingung saya. Udah yang begini masih tuker tambah gak berani Heeh. sama mertua. Yang mana? Mertua Bu. punya belum. Oh, Ya udah. Tangannya Saya mau cepet cuma pengen dasar tahu yang gua. baju coklat siapa namanya. Kenalan Neng coba. Nih Yani ya. Iya. Soalnya di hatiku ada nama kamu. Idi sebel. Orang tuanya yang mana? Oh yang ini. Janda. Apa punya laki? Janda. Di Lenong janda. Iya. Aslinya? Punya laki. Aduh jangan bahaya. Janda. Ya udah, saya udah tahu nama anak majikannya ini nih. Saya mah mukanya doang geli ngeliatin ya Saya ondel-ondel. juga janda kok. Iya, janda. Susi, Iya. mau sama Bang Sein. Hah? Bang Sein. Iya mau sama Bang Sein dia mah 2 menit kan napas saya habis sama saya. Masa iya? Oh jadi ini namanya Neng Yani, ini majikannya Iya, ini anaknya, ono majikan saya namanya Ibu Surti. Ibu Surti. Yang ono yang rambut kuning yang kena kuah laksa, ono Ya empok udah. saya. Ini. Tapi di kampung majikannya mah pada kenal kali sama majikannya ya. Oh, pada kenal orang yayasan duduk bareng. Yayasan. Kaya, Susi orang kaya. Jadi satu kelas tuh. Satu kelas yang cepet Oh, gojek kalau tuh yang sama. sekolahnya hari Senin saya berjanji. Itu dia. Kalau anggota nggak datang ya udah. Si Dedi mulutnya lewer. Masa orang kaya punya yayasan? Enggak ya, enggak Neng ya. Ya udah, Ded. nggak apa-apa. Lagi. Di sini mah Saya enggak. juga masih banyak tujuan. Ya tadi saya pamit dari rumah sama orang tua saya lagi nyekeren, saya mau izin pamit. Iya. Kapan-kapan kalau boleh saya datang mampir ke rumah. Numpang-numpang ngopi mau boleh kali ya? Oh, boleh, Neng boleh. Yani ya. Boleh, Ingetin boleh. aja nih muka saya sama adik saya sama ponakan mak saya. Iya. Udah hati-hati kalau nanti ada apa-apa lagi mah tinggal injak bumi 3 kali. Iya. Insya Allah. Iya, Bang. Ya. Abang, ini mau dibawa ini. Enggak berani yang begini mas saya mah. Kalau yang ini mah udah yuk kita pamit yuk. Kita jalanin yuk. Terima kasih, Bang ya. Iya, dadah. Genit, genit, genit. Bu, sini deh, Bu. Yang penting duit kita hilang, yang napas kita masih ada ya. Duit gampang dicari, Bu ya. Ya udah kalau begini cara Udah, kita Susi. pulang aja yuk. Ini kan nggak belanja, kagak jadi belanja. Lu kalau mau dagang kantong, dagang kantong sini dah. Lu ngomong apa sih? Lu mau dagang kantong nggak? Hah? Udah pulang dah. Ya. Ayo. Iya. Iya. Aku jasa layangan anak.